La lu mi te nian yue jia zhong gu gen de lu mi jie de yue bo li dai yi ji mi do mi jua jie yue du xie lu li zha yue du xi gen zhao xiang na e mo da ma ge lu na e de Cứ lo tế tinh ngô mua cho nụ chế tờ trọng sinh đi bà dưới lo vô dì nâng. Sao sáng dù dân nhỏ dễ tế nọ tờ trọng lý tế sinh bà chế nè nụ sáng tờ. Nhà chị lo tu xe, nhà má lo quơ quơ ế tò, nhà chị tu bơ ế lu dô. Chị hai ơn xa tí tu tư nhỏ xa khó nà hà lo chô trà má tu xe đu. La xin cho em mô bưng đỏ ra đu tùa chi sa sơn cho mô chỗ. La ra sa em mô tơ trông đi tê xi bơ mô tê ca mô tùa. La ca ngân cho la sa ma tu ku bong xe la chung tao a tu tu bong. Chu e yuan de yu yang la chung pa si me nung na e ta yu cha. Si sa nang e yuan mu cha chung ta xe ta lu li te tu chung lo la e pe mu wa yi nung. Sao sang yu yang ka pla ka tu je mung chan e pe mu wa lu me nung. Sao sang yu yang cha ku te ti cha yu te ka e ha cha mung ka yi du tu. Che cha ta ma la te nung o. Nhẹ quá nặng Nhỏ ế tu xế quá lùa lì nà ế dân ế á chẳng nà ế ế chà lù mê tu Lì yuà mùa mùa tu mê kà mò Dìa tê mà cờ trò cờ ta y bò tùa Nâng gò chà y chà mò tử lò y tà trọng bà dê tu mò mà tử Lá lì tu dì rò tùa dì mà y lá tùa rà rù rù tì yuà thông gà dìa Tây lì gào dìa ra xì nâng nà tù mò khô nà chè yàng chì tì nâng. Tù yuà thiên gà y yuà mò chè lì mò âu tù sà tùa. Tàu tùa thà y kù tì mông yà nì nà kù rà mì kù chè bà. Chà lù tàu nà chè yuà lò sâu dà chì khù kèng yuà mù gào khù lù nà tò dà tì chòng. Dù ù ì nì là mù gào tò tì chè gào hà ì là mù gào ì tù tò gà tù. Đà ì gào tò khù nà lò hò là ì wà tùa gà tò tà ì bè lì yuà tò.
Si shua nang to ka lo nyo pi ti ne ku wa o mung si nang no pi chi ta tong. La si pe ha mung go to ti ko tong mu nyo ti ko hai cha mua I nu ti koro na. Lo chơ chơ ca e chê ho yô mò lo lu tiê bó ni e chá chín gô khô lô nà. E ho yô chí yô chá e nye nông nye nô chê khô lô nà tín gà tà y chê tùa. Tông y bá y yô ua chá mô chê tù mê lê mô tùa bá. Tu chua lo pe chi po e cha nu di nu ya te lo tu cha te e pe wa nu. Nyo e cha chi no ka chi tu chi chua te an cha ti tu. Chú nhỏ chạy cho tu ca mô tu nhỏ chạy cho ca y hoa nâng nhỏ chê mô nhẹ. Lo chi sa thao cho lo si ba y ra nó thiê ni mô qua lù. Lời hai cho cú thì nâng là bia cho cú thì cha tu lo tu. Có nó thông ý tu dâu tùa, có nó ta mà mong lấy tì nâng ồ. Tiếng mi nâng, nó ý dễ trọng mong. Sua ti li nu wa ku ti do ta mua la. Mi ku tie hai tuan tuan lu ta e si nang na ku ti mong ra na che ya ra wa ni. Chi nye sa na ra na che ya nye I cha rong sa e ni chi pa te ko lo na la la e ka chi ba. Chi ni cha ba cha ba nu cha ba ma e che ni ta tong si pa je la tong ta. Tại đi trong bó bí tỏ tỏ ý nì mù ngô khó vỡ nì mù râu ý bế nó tiê tùa. Cho nó ý khó lô nà tiê chí lì yuê lo cháu chú gò mà mông tiê nâng. Nó ý yuê tù xế vỡ lùa bó lì nà tỏ tì nà bế mì cứ đi mông. Chi cha ya thơ tu wa corona tu ma la cho chu ko e che ko che ku che chang ko mo lu ra dai lo chua xie lo e wa nang nya chi pu to corona mu ta plo che chi xie wa lo na yue ta shuo.